Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 11 mac, 2019. Añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé militerir kissú zoruri hotá, ziyán militeri, tinnúa militeri kanunoré nize hoór, nize nogoré. Bomucó, Tin Thong hoódde íte, Zomin Thong hoódde íte, Min Aung Hlaing hoódde íte. Tiní zonor tin dhoilla hotá. Yar baade zaiyóre Aung San Suu Kyiর lifi diya hotá. Yar baade zaiyóre kissú aró decóitta ukil ókkolor kissú hotá. Iínoré buzá zaibou zeddur fari. Asól zoruri point, fúniyóre gorón, fúni boiton no. Ar e cis iínoré maa baf ókkolótti buró óigilé goi fuaindóre hoón, asté asté decót talacot doón, rizik talac goittó zaiyóre dec fórai felón, hotá yían no. Decót talacot tákon, rizik hamaitó zai, rizikor talacot zai, dec fórai felaiyé de manúic beci asé. Toi murubbi ókkolótti taráre zanai doón sa, añárar dec nái, añárar dec asé de, yíanot mazé añáráttu zoón, añárátti foriyar decór háiccúa boni notákon. Iín murubbi ókkolótti nizor fuaindóre hoón zoruri. Foila cúrut Oktoboror 31 tarikká zoruri aiccé de, Bomucó Tin Thong hoódde íte zoruri point ekkán ainné. Hóde militeri hóde híbare mone hoóde héndilla tuáñra hoóiyoré zani faribá. Militeri hoóde híbare mone hoóde héndilla tuáñra hoóiyoré zai kiyá nofaribá uggúa hotá nái. Íte hoitó saádde ki, añára decóre keén gorí gorí kontrol gorír yían tuáñra dekór, añáráttu hondilla bála bura mosibotoré uthá forer hoódde cis yíanoré tuáñra dekór, duniyairé sóola forer, decó sóola forer, decór mazé bonduk olaró sóola forer, decór mazé de asé, sur dahait asé de ítararó sóola forer, bekkún añárar zimmadarir uore fori roiyé. Tuáñra uggúa mazottú uçíyoré ki hoódde, hoódde dhimokresi, dhimokresi buli hoóiyoré, zaré zetónot zendilla, ziyót yíot, zeén mone héen hoóiyoré zodi zoór goi dóile, añára yíanoré boddac nogoijjúm, hétalla buliyoré, Tin Thong hoódde íte de asé, fañssúa murungoré, de asé giya goijjé de, fañssúa murungot muúnti modde acáme giya forgiya ziboniyóre moddima goijjé de. Fañssúa murung. Ítararé geille dui sair din age, toi 1 bosór, 1 bosór sáza di felaiyé ítararé, fañssúa murungoré. Tóile íinolla buliyóre cis yían hotá uçí aiccé. Hoódde ki, tuáñra 1 bosór kiyá sáza dilo en hoódde. Tuáñra mone hoóde hétokkónot héndilla hé thaimote. Ze mone héen goríyoré tuáñra de asé militerir uore ar nokcá félai nofaribá. Félaibar agottí tuáñra ki hoó? Hoóde dhimokresi, hoóde yían, hoóde dhimokresi. Yían dhimokresi mani duniyai beggúlla añára sóolon, tuáñra eçé dhimokresi maron. Hotá íba no. Duniyai bekkúa moille hone morer. Bagi ókkolé maille haré maredde, militerire maredde. Militerire marer oçé, militeri beggín sóoler, fit lagai der, matá lagai der, jan der. Lekin tuáñra yór mazé aiyóre taráre ze mone héen gorór, mone hoóde héndilla hoóiyoré zoór goi, hétalla buli ki noóibo, yían honódin ki successful ói nofaribó. Yían honódin mozbut ói nofaribó. Añáráre militerire kissú hoiyó de óito gele tuáñrar fiçó uore solibó hámaka iín ódode. So, eno sailé military power Bormar mazé homaiyó nofarer, military power zeddúrot asé, héddúror mazé Bormar koum zedún asé, iín bekkíne aziya zetók dinot lota military iye de asé, dec yían kontrol goijjé, hítarar baf íba bolai bolai, bak bolai bolai ore, hítara mozbut gorí ore raikké. Noóile military gúa engori hotá hoi nofaré. Fare, tarár zagat tará fare deri, decór kanun loiyóre tarár zagat tará fare deri. Ápke zaiyóre tarár full point soler de, hétolla buliyóre tará yián gorí farer, yián goríbar rasta gorí diyé de, yó de party ola ókkole. Uggwá party ola ókkole yián goríbar rasta taráre gorí diyé de. Ehón óilde dusára point. Zomin thung hoódde, Bomu zomin thung hoódde íbaye ekkán sual tuli ainné. Zibá uggwá Busidongottí Aikkat zade, zaáñs ziín lamba lamba asé, zaáñs híinor máde. Híinot gorí 40 zon manúic Busidong aiyér dé eçé, zaáñs híanoré aguwá goríyoré OC Busidongor, híntu Rasidongor halottí OC oré manúic híin lamai e bagi ókkole kedai loizargói. Kedaiyoré zettót loizargói, Bormar militariye mozbut goríyoré loigiyói, hári loi félaiyé. Tará híinoré Cóttem fara hoódde yíanor mazé raikké, hínti abar but loi zaibar cót mazé neille dé thaim loiyoré, helikoptar loi tará mariyoré, taráttu hári loi félaiyé. Kissú manúic baiccé, kissú manúic dase moijjé. Tóile héçe itará helikoptar loi zettót maijjé, duniya ola ókkole yó saf dedde, tui helikoptar loi kiyá taráre attack goillí? Helikoptar loi kiyá taráre ki goillí? Attack goillí? Tóile maincé yó decóitta ókkole hoódde, tui taráre decóitta maincóre helikoptar loiyóre attack goijjós. Hone Arkanor parliamentor manúic ókkol ziín asé, ítara yó hoór, oinno oinno maincé yó hoór, tui taráre helikoptar loi kiyá attack goijjós en hoór. Tóile Bomu zomin thung hoódde, ite hoódde Filipinor mazé só, aijjó Filipinor kanun tuáñra ata asé, decór bútore Filipin yián asé, yiánor mazé helikoptar loi no mare, direct flight, fighter plane loiyóre mare de. Helikoptar loi no mare, direct fighter plane loi maribo, fighter plane loi mariyóre ze more ze basé. Filipinor mazé. Tóile zorurot mozin militariye zettót mazé dec sóoler, ítarare basaibálla buliyóre ducmonottú ki gorá foribó? Basibálla, basaibálla buliyóre nizottú saman asé dé híin estemal goríyoré, nizottú ziín kuwot asé híin estemal gorí manúic híinoré basa foribó. Añára zorurot mozin ki hoódde, Bomu zomin thung hoódde, íta hoódde zorurot mozin añára zeén fari, plane, aijjó de hoódde helikoptar estemal gorídde, fighter plane udda ziín asé, iín udda añára estemal goríyum, zorurot foredde óile añára húnikiyóre nosaiyum, húnikiyóre ki nogoríyum, añára nize basibálla buliyóre saman ziín asé, añára nize basibálla iín añára estemal goríyum, en hoór. Tóile uggwá militari, tatiya militari ba 3 lombóror militari, íte zodi yián hoódde óile, 3 lombóror militarir bútore íte zodi yián hoódde óile, yián boro gundagiri hotá. Toi Mogor gundagiri hotá óile ki óibo? Yiáno ítar gano gundagiri, Mogor bagi ókkole ziyán goijjé, yiáno gundagiri. Manúic, hodún manúic dóriyoré loizor goi, ar 60 zon uggwá loigiyós goi. Champaign ottú uggwá 60 zon loigiyói buli hoiyé, einna einna goródde ítara gano gundagiri, ítara am maincóre kiyólla pablikore attack goríbo. Ítara attack goríbo sorkarore, toi sorkaror manúic en hoór, eçe de besorkari manúic ó asé. Toi yián duní zonor gán gundagiri de, uite za rasta faiyé de, yián loi ki hoór, hoódde añára plane estemal goríyum, zorurot foille, zorurot foredde óile añára plane loi mariyum en hoór. Yar baade arekkán special point asé. Min Aung Hlaing 28 tarikka MCA boiçókot mazé házir óiye. Min Aung Hlaing házir óiye dé militarir torfótti, íte dé militari bonduk, bazuka diyóre házir óiye, torika ar uggúa loi. Lekin militarir, zar MCA mazé ze lamme thúgore, MCA mazé de asé, ze zaráre komiti bandiyóre MCA mazé militarir torfótti zaráre manúic diyé hítara no óiye. Itará te éte giyé dé ré. Zará hé appu ibar bútore asé, tará no óiye. Tóile hé boiçók íbar mazé hoódde ki, añárattu baáttu honókiye decóitta, decóre de asé, dec banaiyóre, decóittare dec banai nodibó. Baáttu honókiye, baáror honó decóittaye honókiye, mane ki billa kuñure horin nodóre en hoitó saádde. Min Aung Hlaing e hoódde ki, foredde ekkán yíanor mazé hoódde, añáráttu baáror honikiye zodi añáráre federa petonsu banai dibo hoódde, federa petonsu banai nodibo añára loi ai. Honó uggúa maincé, honó dece, honó hókumote, honó sorkare añáráre iín banai di nofaribó. Tóile añárar decóitta farailla miliyóre añáráttu federa petonsu bana foribó en hoódde. Tóile federa petonsu bana foredde óile decóittattí miliyóre decót mazé parti ola, militeri, zeto dóilla komiti en asé, komiti sára decóitta ziín asé, iínottú yó beggúnottú kucíc goríyoré federa petonsu añáráttu de asé tuthong gorá foribó. Añáráre kiyé aiyóre gorí nodibó de yían guñça decbaci, dectía zedún asé beggúnottí zanon saá. Tóile yíanottí ekka gorí dháikka mariyóre añár koumolla kissú hotá zoruri asé yíanot mazé. Ó Ruáingga báiyain, añáráre yó honó maincé zaiyóre, honó maincé añáráre yó ki nogoríbo de, federa petonsu banai nodibó. Ze honó uggúa maincé añáráre federa petonsu banai dito, añára bout age petonsu ói zaigói faittám. Añára bana bolod guruttí dut neelene saái de. Bolod guruye mute de, dut node. Bolod guruye mute de, dut node. Íte dut hoçé faibo? Ítar dut hon jaez no. Bolod gurur dut hon jaez óibo né? Haram. Toi añára bana, añára yó honno honó duniyair maincé federa petonsu, Ruáingga federa petonsu banai nodibó honíki. Añáráttu yó, añárar gín, añárar nizor gín nize, nizoré nize mehénnot goríyoré añára gún añáráttu bana foribó. Toi añára federa petonsu laikká ói fariyum de. Añáráre duniyaye saport goríbo, sinibó de. Kiyá? Añáráre duniyaye bekkúne Allah hoódde ki tuáñra añáre dóri táko, aññí duniyaye bekkúnoré lati mariyóre tuáñrar théngot gola dim. Duniyair mazé zettót tok sókkol táibo tók ín bekkún tuáñrar zefot bóri dim. Mane, to añára de zaga yíanottú fissá de, añáráttu de asé ek théng Allar rastat, ar ek théng bondar rastat, duní mikká di raká foré. Toi kiyólla Allar rastat mazé duní théng dito hoiyé, añára ek théng loiyóre duniyar rastat di boóri. Hétolla añára faida yó héddur faidde. Tóile añáráre de tot federa petonsu kiyé banai nodibó, añára gín añáráttu mehénnot gorá foribó, Ruáingga dec, Ruáingga sitizen honíkiye banai nodibó, nizor gín nizottú mehénnot gorá foribó, añára de asé nogorír. Toi gorír, gorír, homot deri, aró beci goittám, aró beci óito. Gorír, nogorír buliyóre, nogorítam buliyóre añára aró yattú beci dure táai zaitam boi. Aziya zibá añáráre duniyar sorkar uore añára aiccí, duniyaye añáráre goniyóre bát foóñsai der. Allaye diya bar. Tóile añárar ibá añárar átottú goli zaito goi. Añára bout dukké mehénnotor fore añára uggúa zat duniyaittú añázi zargoi de eçé, añáráre ekká tók diyóre tuáñra maincór lisot ano, Allar hókum asé, Allar mazé rahámot goríba, añára de Allattú magíri. Tóile duniyair maincóre yó fóti moti ki gorá foré, asbabot félai diya foré. Sóiya añára oinnai háiye de, añáráre jenosaid goijjé de, añáráre en goijjé de, ín daháiyoré tará añáráre yá uzurot hábar de. Ibáre ki hoó de, hoó de uzurot, uzurot mani luçat hái foço tákor, cúkkur sóri kualot át. Beçauwa hoó de dhabul uwait mazé bazá di dóri loi giyé bóli kualot át no né. Cúkkur sóri de, cúkkur sóri ham nái, hóros nái, miling goijjé, sóli hár, kemor mazé uite der, ite hár, eé? Bana thaime thaime fúnguwa loiyóre uitar loi, itar loi, itar loi, itar loi, maijjar loi, kuillar loi, beggúnor hotá hoór, beçar hotá beçi no maner, beçir hotá beça no maner, beçaiye tinnúa dóri boóri, elain beçaiye, beçiye dóri só uañtúa dóri boóri, ezzonor guccá uore ezzone, iti zite bate gorá cúru goijjé. Kiyá? Endilla ói giyé de feçara peçonsu boni no farer dua. Tóile cisínoré añáráttu de asé, no boner, no gorír, noór, éilla mikká lager de añára, kintu bicí durótte alok óiyore añára ekkán zagar mazé ek dhoilla mikká óiyi. Añára Ruáingar zagat wá, ek dhoilla mikká añára uggúa sistemot óiyi. Allar mazé añára ham gorír, duniyaiye añárar ham gorér. Lekin, ham zeddúr jolti óon accíl, ham yían noódde étalla, añára ki ói zargói de, nozore nize noór bóli tari boi zargói de. Bonor bage no háite monor bage háiyore añára góli zargói de mikká. Étalla añáráttu zorurot asé. Añáráttu ki asé? Zorurot asé. Beçiwátte beçawáre banai do. decóttálla ham goríballa. Nobuzé de ítare buzábon. Nuksan gorón no buzábon. Noóile targán tuñí buzílon, noóile tuáñrgán taré buzái di faro. Héddur. Ehón zobana soledde ibár mazé torika híin nái. Targán tuñí buzílon, tuáñrgán taré buzái don, íba nái. Ŋaú gothá bicí issá. Allar mazé bekkúnore basai rakók, musibotottí, duniyabi bura asbabottí. Amin.